Hey guys, I'm Chris, and today we got another song from the one and only Geoff Castellucci, and it's Wicked Games from Chris Isaac. This song is a classic, so don't forget to give it the subtitles and let me know in the comments what do you think about this song, about this cover. You know, like always, but be gentle because if you're not, you're banned. I know you know it. So let's check this out. The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. And I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you. No, I don't wanna fall in love. Mm. A ver. Nice. Me llama la atención que lo esté cantando tan bajo, ¿no? Em, Porque uno está acostumbrado a escuchar esta canción, tanto la versión original como algún que otro cover, algún que otro cover, em, más tono medio tirando hacia alto. Pero Jeff lo está haciendo todo lo contrario, está haciendo gala de su posición como bajo. Entonces está aprovechando todo eso. Eh, Me llama la atención la cantidad de aire que está soltando a través de la garganta en cada frase cuando canta en tonos bajos. Eh, de repente llega a un tono medio, pero sin lograr subir hasta ya en la parte del coro. Me suena de repente un poquito raro porque me da la impresión de que estuviera como acelerado el audio, pero en realidad no lo está. Y como que estuviera medio desfasado también, ¿sabes? Como que estuviera cantando un poco a destiempo. Pero tampoco lo está, pero me da esa sensación de que estuviera cantando como a destiempo. The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. And I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love with you. Lo que me gusta de que la esté cantando así, tan, tan bajo, es que hace la canción mucho más triste.
uno puede notar muchas veces cuando es un buen cantante por cómo hace cosas tan simples como esos flips, ¿sabes? Creo que es por aquí. No, I Ahí está, ese flip eh, muchas veces eh, cuando, por ejemplo, son netamente cantantes de estudio, hablemos de cantantes de estudio que son 80-90% solamente producción musical, no tanto voz, digámoslo así, como Jeff, por ejemplo. Em, es solamente ese flip te puede echar a perder la canción. Y es algo súper simple. O no, o por ejemplo, no mantener bien el tono cuando estás cantando bajo, ¿sabes? También. Muchas veces cuando son solamente artistas de producción, llamémoslo así, cosas tan simples como ese flip, como no tener el sustain en el cambio de una frase a otra, sin siquiera hacer grandes florituras con la voz, sino que mantener lo que estás cantando tanto en tono como en intensidad, eh, te echa a perder la canción. Y eso pasa mucho hoy en día. Que creen que por usar autotune o por tener dinero y tener un muy buen productor ya son cantantes y se pueden subir a un escenario y cantar y hacer mierda otras canciones. Y eso lo estamos viendo hoy en día mucho. don't wanna fall in love with you. Ahí tienes otro ejemplo de cómo Jeff es un muy buen cantante y es un muy buen artista, a diferencia de lo que se está viendo cada vez más hoy en día en la industria. Porque nuevamente es solamente ese cambio es lo que te puede destruir una canción. The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd love somebody like you. Por un momento donde hicieron ese corte pensé que se me había caído la grabación. Em, Esta parte con los coros, bueno, es la más reproducida. Se entiende por qué. Me hace recordar mucho a una de las canciones principales de Death Stranding, uno de los últimos juegos que sacó Kojima. Bueno, último, el juego del 2010, de hace 5 años. Pero fue como Kojima Studio, me refiero. Me hace recordar mucho a una de las canciones que son de los temas principales de ese juego. Que de hecho son el principio del juego, en la cinemática inicial. Strange what desire will make foolish people do. Que a todo esto es un muy buen juego. Si no lo han jugado, se los recomiendo. Y a pesar de que la crítica la hizo mierda en su momento y dijeron que era un delivery simulator, un Uber simulator, independientemente de eso, que razón no les falta, ¿no? Es simplemente llevar un paquete del punto A al punto B pasando por A, punto uno, punto 2, punto 3, etcétera, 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 y cosas y tiene sus momentos de tensión y todo eso por cómo está hecho el juego, pero yo les recomiendo sacarse todos esos prejuicios y realmente jugar el juego y se van a dar cuenta que es muy distinto a lo que la gente que no lo ha jugado lo critica. Porque muchas cosas que le critican, el juego las tiene. Entonces, yo se lo recomiendo, solamente eso. I never dreamed that I'd love
somebody like you. I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. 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 No, don't wanna fall in love with you. With you. Nobody loves no one. A ver, antes de que pasemos a la parte de créditos, que siempre me piden que la deje, así que ahora la vamos a dejar. A ver, ¿qué quieres que te diga? Muy buen cover, muy buen trabajo por parte de Jeff, como siempre. Es muy en su línea, ¿no? Me refiero en su línea a hacer covers, pero al mismo tiempo muy distinta a cómo Jeff hace covers, ¿sabes? Me gusta mucho lo que es la, la propuesta, ¿no? De solamente fondo neutro, en este caso siempre vemos fondos neutros en negro, en este caso estamos viendo uno solamente en blanco, el de negro con un piano y un taburete en negro y nada más, ¿sabes? Me gusta siempre las propuestas eh, escenográficas, por llamarlo de alguna forma, que hace Jeff siempre para sus videos, ¿no? Tanto en producción como en distintas otras cosas. Me gusta porque es distinto, pasa a ser distinto. No satura nunca sus videos con mucha... ay, ¿cuál es la palabra? Estímulos, con muchos estímulos por todas partes. Y eso siempre se agradece, ¿no? Siempre sus videos por lo general son escuetos, son lo justo y necesario, porque lo poderoso de sus videos es la interpretación más que otra cosa. Yo a veces pienso y siento de que cuando se abusa mucho en el video musical es para poder ocultar otras cosas, ¿no? Y Jeff es lo contrario. O sea, lo menos producido posible el video, eh, porque nos vamos a centrar en lo que es la interpretación y en la calidad vocal. Y eso siempre se agradece. Hey y'all, Jeff here. Just wanted to say thank you so much for watching and subscribing. Y'all are the absolute best. Speaking of best, huge shout out to everyone over at Patreon who make these videos possible, but especially Huldra Draco, Mytho Smiths, Temma Krempley, Helen Anderson, Diane Holland, Sarah O, Lori Templeman, Laura Mueller, Debbie Goodling, Jody S, A.M. Person, Angie Woolard, Carl and Melanie Thomas, Asa M. Lagnestall and Dorothy Brune, and Debs Badger. Thanks again for watching. I'll see you soon. No mucho más que agregar, la verdad.
Muy buen cover, muy buen cover. Espero que lo hayan disfrutado. Yo soy Chris, and remember, always be gentle.